Imana mangaramoti hati-hati doho pikiranmu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhutnam. Dihamuna amanamin anami. Nerap hitanuaing marlas niroha. Mangudurhon anak dohot boru ni huriata. Majalo pasu-pasu parbagason sadarion. Ima si Sandro Michael Purba. Doho no Pauli Gultom. Hatani debata ojahan di pardonga sari peomuna. Hubuat hami sian Kolose bidutolu ayat 15. Songono madidok disi. Jaladame ni Kristusima mangarajai di bagasan rohamuna. Aitu sido hamu dijo di bagasan sadadagi. Gabe parroha mauliate ma hamu. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu. Karena untuk itulah kamu telah dipanggil menjadi satu tubuh dan bersyukurlah. Di Hamuna 2, di bagasan sadarion, momen yang tidak bisa terlupakan bagi kalian berdua. Ala aris sadarion, hari lasni roha di hamu, hari pemberkatan Sandro dan No Pauli. Dan hari yang disahkan Tuhan adalah hari ini. Setelah menerima pemberkatan nikah ini, kalian sah menjadi satu tubuh. Nadua gabesada. Bakol maoldo pasadahon, padamehon, halak na dua. Dua orang, dua insan menjadi satu. Jada holan ulaon ni debatado, na pasadahon, na dua gabesada. Idonakin sada lasni roha, na dua di bagasan tikyon. Alani asaboi rumah tanggai di bagasan sadani roha di bagasan damai. Apalagi tadok nakin na dua gabesada, bagaimana caranya manusia dua menjadi satu, yaitu dalam satu tubuh. Sada daging. Tadok nakin itu bukan perbuatan manusia. Tetapi itu adalah perbuatan Allah. Allah ini pernikahan ini inisiatif Allah sendiri. Dang silomo-lomo. Jala sakap rencana ni debatadui. Bukanlah rencana awal dari manusia. Tetapi itulah rencana awal dari Tuhan Allah. Rencana ni debatanakin gabe dihuton. Gabe disakapi jolmaima. Laho patupa parbogasan. Jadi bukan keinginan manusia semata untuk membentuk suatu rumah tangga, keluarga Kristen. Dan keinginan ni si Sandro doho si No Pauli. Ale keinginan, inisiatif Allah sendiri. Dan keinginan ni natorasi, keluarga Purba dohot keluarga Gultom. Alai
rencana ni debatadoi. Naung disakapi debatadoi marhite di Kejadian 2 ayat 2 lui di dok dang denggan sasada jolmai pucung. Tidak baik manusia itu hidup sendiri. Alani Roma hita halak batap madok balga magodang yanakon si pangulion. Magodang boru si pamulion. Aladang denggan sahalak jolmai pucung. Disakapi debatado na dumenggan di tonga-tonga ni hita colma taringo tu parbogasoni. Di ida debatado nungatung denggan saluhut bahwa semuanya sudah indah. Alai jung mardonga saripe marbagas batu paparbagason pardonga saripe o jolmai gabe batu buma akka dosa dohot akka ulaon naso di halomohon di debata alani do nagkin asa totong di bagasan sadani roha di bagasan dame kamu di pasahat debatama di bagasan narisa dario di lasni rohamu naon nakin hatana tuhamu jala dame ni Kristus ima mangarajai di bagasan rohamuna. Asa ikut dame ni Kristus dong. Asa tarbahen rumah tangga yang dua menjadi satu. Di bagasan dame, di bagasan hasonangan, di bagasan hasadaon. Asa ima nagabe buhal di tonga-tonga ni aka pardonga saripeonmu. Asa damai ni Kristus mangarajai rohamuna. Karena keberhasilan rumah tangga Kristen. Di pardonga saripeon di halak Kristen. Asa taruli di hadameon. Nasian Kristusi. Ikon dame nasumurung. Nasian Kristus do. Marhite aha, marhite naikon adong holong ni roha. Nah pasti mula sinukun waing halakon na dua si Sandro Michael Purba, doho sino Pauli Gultom. Nang masih holong adoha muna dua, moloniku, na pasti nunga amang. Inaon nadi, ido tehe Sandro, ya holongi ho do sino Paulion, ido, hono Pauli, ya holongi do. Siya nasa roha? Iya. Bolo siya nasa roha, dakola ditiki pemberkatan non holong ni roha. Neng dohonokku, bolo adong peristiwa na masa marsogo di tonga-tonga ni rumah tangga muna. Tong do holong nasionari i, holong muna haduan. Boydoi? Alana boydo, holan merdala per rumah tanggaon. Tapi maju sebulan 2 bulan 3 bulan oke ya. Itu teh pengalaman muak kamanginang. Dupen non 4 bulan sahat tu martaon 2 tahun sahat tu natorusna baru piadong peristiwa. Jala holongi pe ngagabe kurang be. Ido kan? Tiki pengantin do tarida. Holong ni roha lengke seperti perangko. Holang asal pui si buan dalan nabe nama. Dang adong be holong. Jadi hamuna dua boleh doko kamu nakin holong do rohamuna. Holong do rohani si Sandro tu si no Paulion. Saunari di hati dako kamu inakin ikos songoni masaha tu salileng nileleng na. Nang pedang adong be manang ahal jabu. Nang pedang adong be boras. Nang pedang adong be hepeng. Ay sada pargulutan na parjolo masalah adalah aha kainang. Hepeng. Kan? Manang nabama hepeng o najaguan nun
merasuki hot har akar rohani hita jolma. Anggodang adong hepeng holongi pegabe dangadong be. Buhama bol dangadong holong kan gabe holang namai. Na jonokian gabe holang. Lawa mata itu sebelah utara, inata itu sebelah selatan. Dangadong be kecok-cokan. Alanido nakin asa jupang hadomuan iko dadong dihamunakin holong ni rohai. Dibuan holong ni rohai do totong hasadaon kedekatan dohot naolo jalan bersama. Ayo ngopak bulat tu 10 tahun kalakon nang marumah tanggaon wang molo tasukku non sanro dohok no pauli ngamaul halakon jalan bersama. Olah tiki pengantid do las lilikia petaho inatai marsolet ipaete do sabar sampai habis buku sigaret. Ayang gonang 5 bulat tu gijang do beta inakan dang marraolo inate keluar hola sanggul daripada dengan isima ho perpudi ho. Irta ya kamang, itu kan? Sada ulaon na mengganggu dia kamata, inatai lelekian, bersolek-solek. Ada yang gotik penganti di pete do rising, itu kan? Songo dia pe peta hoi pabaini inatai songo ni di pete do sape sabar. Alani nakin di hamuna 2. Jung Jepang holongi mulai saat ini harus mampu jala ikon boy jalan bersama. Jalan bersama dang nang ikon gabe margadeng tangan rap manang tu dia. Dang nasekor rap anong gabe rap. Alai bersama-sama satu hati, satu pikiran. Ya. Unang sibuat dalan nabe. Molo amatai madokon an kita satukan dulu itu dulu. Ngahona rahaida sonari ana mai torin nahmo tong akai natai. Asa unang holan lomo-lomo ni unang lomo-lomo ni amatta. Kan na mole di rumah tangga lomo-lomo ni amatta inna kan. Jadi boy do lomo-lomo ni natta. Ikon narapdo. Itu nak jalan bersama, bukan kehendak. Bukan keinginan sandro, tetapi keinginan bersama. Jala saroha sa pikiran moledo nakin, tutu dohonot do, gabe teamwork di tonga-tonga ni parumah tanggao ni. Nuaingok kan na gabe holan herai natai do mamikir rumah tangga. Amatai pokok na lau karejo pagi, ulaon na mulak sore. Moloro sore ngikon, lengkap paham kopi baru yang saya minum kopi ngasonang bedial si na dua batangon isukuma ngebe ko panas so ina kan sonak kied dong. Jadi boy do di tonga-tonga ni rumah tanggai istri mana yang sabar hola lomo-lomo ni amata sabar do hamu akainang daun kan sabar do hatta di bagi amata. Anggurangi bagi amata lalu muna inama. Iya kan? Dengan may bolot itu sabar. Pertahankanlah. Ala di sini nak itu ala na boy do tidak jalan bersama. Keluarga suami istri dalam rumah tangga. Holani do ulau kuitur namata do. Hola karejo do. Bagajian bahuliat tuh ho. Tanggung jawab di rumah, doh tanggung jawab piring akaboras naso adong akka dia, akka anakon, isi dete hayang gunungan tanggung jawab na. Sabar doa hamu sinang, mau lihat ma, pertahatok kamu ma, ido. Kan holanau, nenda do, gabi honggonan ni karejo ido, awe pi karejo, home jabuin na musik kan erok pacaw-cawohon, adong siya kamu inang songoni. Adong dokan?
Ay ngola karejo do au karejo hoy jabu. Asay boto hoy songo dia mangalopa mangapel manuci manggosok sude menggoari. Tahado hitamang. Daong kan? Bedang tahanau. Olah manuci piring na maloppa manggoreng minyak ahai ikan ibir saki minyak do bohini ba marlapak-lapak. Do emak. Jadi bolo jalan bersama inakin amata ada pekerjaan, ada tugas. Adong tanggung jawab inata pe adong. Molo tikira ijabu dua salah harwarak manggosok. Sada me birsa angur-angur naik kan? Sada manggosok. Adong dehang songoni amanginang. Daong. Bertobatlah. Ikeboy do songoni. Angga palang ara isi sonang-sonang kan ijabu. Kan ido. Ido si perbaharuan sa yutong na. Molo ngadame ni Kristus maringana di tonga-tonga ni rohamuna, di tonga-tonga ni pardonga saripeo na pasti ikon adong hidup jalan bersama. Tim do halaki. Di tonga-tonga di rumah tangga ada bapak ada mama. Tambahannya jadi juga ikut tim anak-anak. Alani nakidang si buat dalan nabe. Dang si pikiri pikiran nabe. Dang si dulu ya langon nabe. Ya. Adong do rumah tangga suami istri rak karejo. Rak karejo rak sitio hepeng nabe. Rap sialang hepeng nabe. Rap situhor podoman nabe. Adong gosong ni? Daong da. Ikon adong dotong bendahara. Dakola di BRI adong beng kasir sitio hepeng na. Di rumah tangga juga harus ada. Besi masih tiop bahwa ada ang bang matu beng mak beng babenda harat tatongin na. Ba terserah. Asa memang denggan, ya. Alana yun nama saya borak di tonga-tonga di rumah tangga. Si bodalan nabi. Jaladang rak memangan. Makan sendiri nama. Asal mau nang gabi sahak tuna tidur sendiri kan. Merumah tangga le tidur sendiri. Sadai para-para para-para. Sadai dapur, sadai di ruang tengah kan. Onggo idang na pinadomu di debatabe. Lak jol ma pedang boy manirangi. Di situ nakin si berengota. Jadi berpikir pedang berpikir sendiri. Mari kita berpikir bersama. Mari kita pikirkan rumah tangga kita ini. Ikonido. Alani di hitana pengudiso di bagas satu hatta Yesus. Tarlu mobi di hamuna dua. Pangoli di bagasan tikyon. Ido na kintang yang tak. Jala tangyang ni Apostol Paulus. Asa dami ni Kristus. Mangarajai. Di bagasa rohamuna dua. Molo nga di bagasa dame ni Kristus simian danga dong be hagauron. Danga dong be napasirang-sirangon. Danga dong be halak marumah tangga sahak tu estolu. Estolu tahe. Sirang so sirang. Status tidak jelas. Alaboha, danga dong beholong, danga dong bedame nasian Kristus, ujungna jalan sendiri-sendiri. Dak berap. Manang marhua pe ulau danga dok berap. Atong di hamuna dua nakin molo dame nasian Kristus maringana di bagasar rohamuna neng dokonon nakin rumah tangga muna dua harus jelas. Statusnya juga jelas, yang dipersatukan Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia. Na pinadomu di debata dan jadi sirangon di jolma. Aka hita jolma pe unang adok kita na mabuat wason di debata pasirang-sirako jolma. Itu adalah inisiatif Allah, itu adalah tugas Allah. Hola debatado na padomuhon. Dohot debatado na mabahen sirang jolma ipe marhite hamatean.
Oh dosa tonga-tonga te sirang maho. Tinggal honi bana inna musekan. Boto halak merumah tangga ngepas ada debata. Alero do pe ibana madoko sirang maho tinggal homai. Alani do sa sitong na naki komedi tonga-tonga di rumah tangga nape manang songod dia pe par rumah tangga oni haci na. Dohono tama muse amang dang tahap biau. Adong kotang rumah tangga kan kekerasan. Ngai balbali au. Tolu hali au manga sadar tolu hali balbalin na kan isa tutuma asinero hamereng ikan. Ongge sodang adong songon ikan. Mabalbali ya. Dang adok kiatong. Ido. Jadi ido nakinda pinarsitan di debata sa sitong. Namolo di padomu di pasada jolmain. Marhite-hite par rumah tanggaon. Asa dang adong disi manirang manang memisahkan. Kecuali karena kematian yang memisahkan. Nang dohono tu hamuna dua, ngai jalo hamuan non pemberkatan nikah. Na pinadomu ni debata dang jadi serangon ni jolma. Ikoni ngotom muna doy. Jadi ngotamu mah holong muna sonarion, laos ido holong mutu 30 tahun na neng rope taho sampai kematian memisahkan. Bisa? Bisa ya? Nape gudang ni akan namasa si taonon narong. Baka dang adong behe pengi dompet. Tetap onggo holong ya dong. Jala di bagasan ini nakin tidak ada kata untuk cerai. Alani nakin berengon nami ma. Parumah tangga muna tujuh luanon. Setia do manangdang. Jadi kesetiaan itu bukan dilihat di awal pemberkatan songonon. Ayang songonon sonang dope. Tetapi kesetiaan itu nyata di akhir rumah tanggamu sampai kematian yang memisahkan. Ikon fix deh dia hamuna dua dah. Fix ya. Na pinadomu debata dang jadi serangon ni jolma. Nape godangaka namasa. Godang go namasa. Na tuari nga makatahi tadi ke pastoral counseling. Atau do hepeng mabahen gabe jalan sendiri-sendiri rumah tangga. Mau dang adok kepeng maputar rosude. Oleh pacapak kau nakasedo akadia. Alai dangi. Bohado hita songon hala Kristen. Nakimajalo dame nasian Kristusi. Asai nagabemian di tonga-tonga ni rumah tangga muna. Anggo persoalan di tonga-tonga ni rumah tangga. Tutu dohonot tado. Semua mengalami. Gabi baik di songo bunga-bungaon bagak untuk menghiasi rumah tangga. Asal jangan ada yang berangkat pindah. Sian rumah tangga nelao meninggal hojabuna. Ngahudok tu sino pauli. Ya. Bola dope perbadaan perbolak-bolaton atau apapun persoalannya jangan pernah tinggalkan rumah. Nape gudangi sotodong ta. Ala di halak batak madok utako do tu dia tehelao sino paulion. Aka manginang. Tujabuni tulang ni bawa. Tujabuni bapak manangoma na ijalo titik marakup. Asa tulang nai manggo sayan si gosao berenai. Isinu nakin, ya. Berengom muna main noidang naswadong masalah di tonga-tonga di rumah tangga. Alai bagaimana kita menghadirkan Tuhan Allah hadir di tengah-tengah keluargamu. Lasta suku nakka amango nakkai nango sude naung marhasohotan. Sude don nunga. Sude do mengalami akagoncangan di tonga-tonga di rumah tangga. Ado kamu inang nasuha marbada doh amata. Ado kamu mulai pemberkatan sahak tu sadarion holan na mekel terus. Mekel inatai mekel amatai. Song-song ni ma terus sahak tu sonari. Ngato 20 tahun rumah tangga na setong holan na mekel. Ado kamu holan na tangis terus hula pemberkatan tangis terus. Daun kan ale bersilih berganti doi.
adong mekel, adong mesra, adong otong tikin adang mesra na ali sa tokkid doy. Mulu halak Kristo ni tordingo di. Unang sape pada matahari. Adong dukurat dihita. Bolo pe adong persoalan basa tokkinimay. Berarti nang dohonon na di sinang marumah tangga ola ni ngabok matanyari unang sape nako matanyari ikon padengganon. Itor ni jalang, itor ni haul, cipika-cipiki inatay mana ngamatay dang mukil lari. Ado kamu coba soni lari amatay? Lari. Ngawara hati-hati. Habi bolong asongoni keluarga na ita he. Om mahamin na sada dagingi inaon na din. Ijakod din. Jadi di sido nakin. Asa tutu di bagasan damai na siya Kristus mahamuna dua ya. Mula dong persoalan iturjo Tuhan asiroh padame hami. Rodi. Idutang yang ta jala jupang may di tonga-tonga ni rumah tanggamu. Selamat berbahagia ya. Tuhan ma nama masu-masu. Amen martang yang mahita. Mulia ate matuhad di pasahat rohanami tuho di bagasan tikyon. Nunga hubige hami hatam. Di pamasum-masuon ni anak ni Huriam dohot boru ni Huriam Sandro. Dohok no Pauli. Jaladame ni Kristus ma. Na mga rajay di bagasa rohan asida. Asiroham Tuhan. Naung padomomu manasida di bagasan sada daging. Naing magabe paroham mauliate nasida. Majalo dame na sumurung na siap ko totong. Asaho mian. Ito nga to nga ni pardong asaripion na sida. Asimaroham ale Tuhan nami. Ramoti dongani manasida. Pasu-pasu pargogoy na sida. Mamuka pardongan saripion ditikion. Asa dame. Sonang. Hot pardongan saripion na sida. Naso jadi sirang. Ia so sinirang ni hamatean. Pasu-pasu keluarga purba, dohot keluarga gultom. Nasida pe, dame nasya ko, mia dinasida. Dinapatupa, ulaon adat habatahon namian non, boy nasida, masilehona roha, marhite dame nasya ko. Tulus dengan saluhut mardala diaka ulaon adat. Atong hupasahat pamima. Ulaon pamasumasuon sa daryon doho din na majalo manggarar adat di bagasan sa daryon. Sahat tutangamu ma. Homa na padamehon, pasonakon, mabahelas rohani nasida. Doho sude udangan na ro marlas ni roha. Sesa dosa nami marhite Yesus Kristus martangya kami tuho. Amen.